Jangan percaya batuk nggak sembuh-sembuh artinya TBC. Tapi kalau udah lebih dari 3 minggu, kamu wajib ke dokter. Bersama Koko di Melek Sehat. Siapa yang udah batuk berkepanjangan nggak sembuh-sembuh dan takut itu TBC? Absen dulu di komen. Ciri-cirinya itu apa sih? Yang pertama, batuknya berdarah. Yang kedua, batuknya udah berkepanjangan sekitar 3 minggu, nggak sembuh-sembuh. Yang ketiga, keringat malam. Yang keempat, demam yang berkepanjangan. Dan yang terakhir, terjadi penurunan berat badan tanpa sebab. Ini juga udah wajib banget kamu ke dokter. Tapi jangan panik, gejala-gejala tadi belum tentu TBC juga ya. Setelah sampai di dokter, akan dilakukan beberapa tes untuk didiagnosisnya seperti 1. X-ray dada. Kedua, tes dahak. Ketiga, tes kulit untuk memastikan itu TBC atau bukan. Jadi, buat yang ada gejala dan batuk lebih dari 3 minggu, segera ke dokter ya. Oke, jangan lupa di save and share jika informasi ini bermanfaat. Salam sehat.